Үтүө сонуннардаах республикабыт сүрүн сонуннарын бэлэмнээччилэргэ биирдэлээхтэрбитигэр махтанан тураммыт биэрэбитин салгыы ыытабыт. Онтон хас чэппиэр ахсын биһиэхэ «Суолга сэрэхтээх буолуу» рубрикабыт тахсар. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ суолга сэрэхтээх буолуу инспектора Анна Жегузова. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Евгения Петр үтүө сарсыарданан, үтүө сарсыарданан күндү саҥа күн көрөөччүлэрэ. Кыһыммыт дьэ тымныйда, Дьокуускай куоракка түүн өттүгэр Кыраадыс эппиттэрин курдук 4-5 градускалы тиийэ сыста, онтон хотугу улуустарга олох даҕаны 6 градускалы тиийдэ быһылаах. Маннык кэмҥэ айан кутталлааҕа биллэн турар чуолаан ыраах уһун айаннар. Дьэ бу саҥа дьыллааҕы күннэргэ, бырааһынньыктааҥы күннэргэ специализированный взвод ГИБДД республика суолларыгар үлэлээбиттэрэ. Суолга бэрээдэги хонтуруоллуу эрэ буолбакка, дьоҥҥо-сэргэҕэ күүстээх көмөнү оҥордулар. Ол курдук тохсунньу ый сэттис күнүгэр ГИБД үлэһиттэрэ Дьокуускай куорат диэки айаннаан иһэн суол ханаабатыгар Toyota Camry маркалаах массыына сытарын көрбүттэр. КАМАЗ чугаһыырыгар тимир көлөһүттэн дьоннор тахсан испиттэр. Toyota суоппара уонна олорсо сылдьааччылара эчэйбэтэхтэрин билэн полиция үлэһиттэрэ иномарканы хостуурга быһаарыммыттар. Кыра массыына радиатора иннинээҥи көлөһөтө алдьанан тимир көлө бэйэтэ салгыы айаннаабат туруктаммыт. Аара айаннаан испит массыыналарынан пассажирдары ыытан баран ГИБД үлэһиттэрэ Камри анныгар бэрэбинэ олордон баран чугас дэриэбинэҕэ дылы соспуттар. Бэрэбинэ суолга аалылларын иһин сотору буола-буола тохтуу-тохтуу уларытан тиийбиттэр. Ол иһин суолга уопсай алта чаас курдук барбыт. Аныгыскы күнүгэр Бүлүү федеральнай суолугар аны суол кытыытыгар Toyota Нуах массыына турарын көрөн тохтообуттар. Быһаарыллыбытынан алта киһилээх микроавтобус айаннаан иһэн умуллан хаалбыт, салон иһэ уже тымныйан испит. Олорсон испит дьоннору ГИБД инспектордара КАМАЗ сылаас будкатыгар киллэрэн баран тимир көлө айан кыайан собуоттаммат биричиинэтин көрдөөбүттэр. Сотору буолан баран датчик баахха уматык баарын көрдөрөрүнэн таһынан эбии уматык кутарга быһаарыммыттар. Датчик алдьанан, албыннаан бензин баарын көрдөрөн алта киһилээх массыына 4 кыраадыстаах тымныыга умуллубут. Ол кэннитэ массыына дьэ собуоттанан, суоппар дьонун кытта үөрэ-көтө Үөһээ Бүлүү диэки айанныы турбуттар. Суолга буолбут түбэлтэлэргэ өрөспүүбүлүкэ олохтоохторо бу быдан тымныыларга соҕотохтуу хаалбатылар. Кинилэр социальнай сеть нөҥүө кэлин бэйэлэрин улахан махталларын ГИБД инспектордарыгар тиэртилэр. Дьэ бу кырдьык билигин тымныйан турар, Ол иһин ыраах айаҥҥа турунар дьоҥҥо сүбэлиэм этэ. Төһө кыалларынан сылыйарын эбэтэр хотя бы туман намтыырын кэтэһэ түһүн. Онтон сатаан кэтэспэт ыксаллаах түгэн буоллаҕына барыаххыт иннэ суоппардар тимир көлөҕөтүн үчүгэйдик техническэй туругун үчүгэйдик көрүнэн бэйэҕитин кытта сылаас таҥас, сылаас ас, чэй илдьэ барын оннуттан суолга арааһынай буолуон сөп. Ол иһин эбии розжигта ылын, бу биһи кыһын тымныыбытыгар багажникытыгар сүгэйин илдьэ бардаххытынан сыыһа буолуо суоҕа. Уонна бу күннэргэ тохсунньу ый ахсыс күнүттэн 11 күнүгэр дылы Дьокуускай куоракка куоракка научно-практическая конференция «Шаг в будущее» буола турар. Бу тэрээһиҥҥэ республика арааһынай улуустарыттан тыһыынчаттан тахса оҕо кытта кэллилэр. Ол иһин бу кэмнэргэ суоппардарга сүбэлиэм этэ үөрэх кыһаларын аттыгар спортивнай кыһаларын бу холобур триумф иин аттыгар олус болҕомтолоохтук айныыргытар ыҥырабын оскуораскытын өрүүтүн тутуһун онон ыраах айаҥҥа чугас айаҥҥа куорат иһэр булун бастатан туран хайаан даҕаны куттала суох оскуораскытын тутуһаргытыгар ыҥырабын. Оното бу билин дааны тумаммыт баар таһырдьа иһин хылыйыах курдук ол эрэн биир төрдөн градуска тутуһан турар ол иһин сатыы сылдьааччылар бу манна хараҥаҕа таҥаскытыгар уот этэйтэр эттиктэри туттаргытыгар ыҥырабын оҕолор каникуллара бүттэ ол иһин төрөппүттэр суол быраабылатын санатын үөрэтин оннуттан мантан алата уже оскуола сырыы кэлии барыы саҕаланна оннуттан өрүүтүн суол быраабылатын тутуһун уонна хайан даҕаны бэйэҕит холобургутунан бигэргэтэн биэрин. Миэхэ манан иһитиннэрим бүттэ, истибиккитин иһин махтал.